chu hilai a lim le masang lai thil le chulai a he u lim hi ahi e. Ti chu na kimu hite. Phat sot tahpi hitin video sem thei louvin hung kium in, ti kiti le hiche drawing lang hi sem. Hiche ahin in jih sa, commission a hin jih sa pa, brother pa jong, brother pa chunga kipa thu kasei nom in, ajeh chu nangin masang lai thil ho na, na ngailut dan ho jong akipui tabang a kijih sa nu ma jong le, adang chu commission nu le pa lim lui hen nang pi jong le, chu chu ikihou thei uva. TK subscriber phat le giveaway na, chulai a hun um in, Sister Ruth, hello guys, welcome back to another video. Today I would like to upload this drawing for you guys. For many days and months ago, I can't upload this video or this drawing video, and I would like to apologize to all you that I could not upload this video 'cause I have a certain problem and I can't express my feeling in front of this camera, but I think you all understand my English. Kahin seinom chu ahile kipa mama jing in. Phat sot tahpi hitin video sem thei louvin hung kium in, ti kiti le hiche drawing lang hi sem thei louvin kium in ahile. Hinla tunia hi video khat kahin sem gon hi chu kajih sa ahin na, hiche kajih sa chu kipah tah a ivet pi uva, chule hiche excited khat chu ipi ham tia le, doi, ti ham, doi khom lang na, thil lui lang ahin chule, hiche ahin in jih sa, commission a hin jih sa pa, brother pa jong, brother pa hi mai le mu khong a, ti ho chu hoitah in sei ra tang kati a nop thei pon. Hiche jeh chun ama chunga kipa thu kasei in, hidou ibang, thu bui la bui lai, kithopina jal a hitabang jih sa ahin chule, adang dang jong dimset na um uvin, kakipah mama jing in, hitabang lam, hitabang a nei hin support nau, nei khutu nau kamu jing in, hijeh chun nangho le Pathen chunga kipa thu kahin sei in. Chule tunia kalim jih di chu, kalim jih chu ni ahin na, achung chunga upload di kati le chu nop thei pon. Hinla i u nu va chu sao pon tin, chu chomkhat, turning drawing ti ho na, chu move khat ni chu kahin bol di tu ahin. Hiche jeh chun brother pa chunga kipa thu kasei nom in, ajeh chu nangin masang lai thil ho na, na ngailut dan ho jong akimu in, chule ipu te ipa te culture man lou ding jong nadei kamu in na, ajeh chu nangma chunga kipa thu kahin sei in, Pathen in insung le gamsung nabol natoh chule damtheina napeh hen lang, vangphatna in najui jing tahen ti chu kasei nom ahin, keima Onsanglen, boltheina jong akinei ding poi. Nangma in nahin request dungjui a chu keima level base a kahin bol ahin chule, hiche ti chungchang a hi koi tabang a kijih sa nom ma jong le, adang chu commission nu le pa lim lui hen lang ipi jong le, hiche chu ikihou thei uva, hiche chu jih thei ti jong chu kasei nom ahin, chule kipa um tah khat thu khat kasei lang. Tua hi 17K ahin, 17.4 hi ipha nau so mong mong tai, ahivanga video kana upload lou jeh chu, hita chu subscriber chu kal be lou hin, YouTube monetization jong tua kabuipi ahin na, kabuipi teng le tulai katham lou pon, ahivanga kisei dan tu a step dan chu kati thu ahin na, kipa um tah jeh a kasei dungjui a chu, 20K subscriber phat le giveaway na, chulai a hun um in, Sister Ruth Tungdim lim na, koi tabang 20K subscriber hung lhin a le, hiche Ruth Tungdim lim ho kipa mana in kilah thei u ahi ti chu kasei nom ahin na. Chule, ti sei dan, giveaway ahi ti jeh a chu comment ho, like ho ta chu kivet ding ahin. Hiche jeh chun kipah tah in, 20K subscriber lhin theina dingin subscribe lou jouse subscribe bol u tin na. Chule like, comment and share. Amin mai mai hi pon, practical a hung puro u te ti kasei nom ahin. Tuhin video chu aban ban in na veu tin, chule kitoh ho chu ang nei tau te. Yo. Chan chan a kipan tan ahi, chuteni ahi, hi ahin na, kajih pen chu, brother pan ahin order chu chi ahin, Amin kahet lou jong dimset um in. Chea chun ini kihet them to diu hin tin, tu hin aban ban in, ipi ipi ham amin chu na, ana het tau hite. Hiche vang hi kaloi ho kadong in na. Hiche hi Doiphung, Doikhum, Doikhum lou ahi atiuvin. Alim lui bat jeh chu hoitah in jong kahin jih thei poi. Chule, hiche a kitung hi ipi ham, kahe poi. Lai hi le ipa te ho, ipu te ho khat hi aum in. Ama hi, mi lui ho hi le kilom in na, ama hi. Ama jong Vomkei a kinu ahi in. Doi khanglai hi jeh ham ipi ham kahe pon. Abana hiche hi ipi ham. Sai ha hai, sil ha ham ti jong, na kijamat un tin. Lai kitung vang hi kahe kha hih beh in na. Kamu na jong apat na hi nalai lim kichen lou toh in le. Cartouche khat jong kichoi dan ahi. Cha drawing hi ilunggel jong sei thei ahi ti chu, kahin sei nom e, hoi nasah lou jong ahoi poi ti. Feedback hung nei uvin ti chu kahin sei nom e, kanam mite koma. Ithil lui khat u ahi jeh a chu. Ken jong alim chu a reference hung tah doh dang kating na. Hiche hi le, i u nu na, ijih sa chu ahin. Alim jong hi, he u koma kasei, alim kichen beh poi. Hijongle, ni kihet them to diu hin tin, ama teni lim hi tunia hi, kahin draw ahi in. Kahet lou ho, laiya akitung ho, sai ha hai, ipi ha ham ti ho, kahet lou ho, kahin doh ho chu, lungset tah in kiseipeh to te ti chu, comment langa kiseipeh to te ti chu kahin sei nom ahi in na. Zoom tah khat hung kap vam jap ing kating. Hiche ahi in na. Hoi nasah u hinam, hoi nasah lou u ham. Chang chu comment in kijamat un te. Hichan chu tante o. Sei thei u, bol thei u.